Talafal nei tai ao Samoa o le luna 5 o aso me ai o le whaopoponga o tala lau le tio Polynesia. Wa matal masino me lua o lua 5 mono swinga o le taulanga ia pia. Ina wa matai nei on avea ma mga ala i le vā o le falemeli ma le faltupe o le ANC ma la tasi o le ui ai i fafo. Pa ule mga ala e mawhai o no soai mo le vale nā. O le oso atu le Convent Street mo fe au wha pisanisi ma le oso atu ai mo le alu i fafo i le Beach Road. Pe ta ele mawhai foi ona li liwi le tūtau matau pe a o atu i le Beach Road e na o le anga vale e tanga ona li liwi ai. O swinga e au fiai ma le pākanga e tutongi mo ta vale. O lo tutongi, o le tutongi o pāka i le taulanga e le o sa swinga fau pe tai. O wha mamalu e nei le pāka tutongi i le mga ala lea o i le vā o le falemeli ma le faletupel ANC. O wha utua ina aveta vale ngā lue wha atasi wha pena fo i le mamalu whiwa i mo kolosi wha apitoa ua wha ailonga e muli multa ia mo le saunga le mu. E pe un wha iloa wha lawa i tele e le pulengo le LTA le Land Transport Authority pulengo whila ua inga mata amale afi. Inisi o tala le ua whaailoa mai le mtanga luengo leo whale pui ma le ola tue fuata ina. Ua tue mawalta maitai o ke haulani Samantha Purcell Brown. Mai loto pu e yale pata le sali putia ile tunuu o lo tau saili. Ua whaailoa le mtanga luengo leo whale pui ma le ola tue fuata inga ua tue maua foi. Le tamaita i e valu tau sanga o Josephine Masina Telea. Mai le fio anga toa mua sali putia mai foi ile tunuu o lo tau saili. E mamoli ai le nganga whaftai il mtanga luengo leo i le tunu umano la tofso soani le sa ilio nei yalo. Ai ole talo sanga i ngā lulue whaatasi mo se sa mua saunga le mu. O le maftanga whale o onga whaatau i le malienga o le aia tatau o tangata iai a fianga tūmau. Le whai le tānoa tu stala i le so. Wa tofa iai le minister mtanga luengo tinamtama i tai manga fsota i mamoli le saunuanga whaapitoa. O le wha moe. O le mtanga luengo tinam tama i tai wa avea masotanga wha apito o le malo, le wha paanga malo au whatasi. Le United Nations i mata upu tau le aia ta tau tangata iai a fianga tu mau. Mawala au di ai mtanga luenga e ei fo iso tanga i le wha moe le soe pei o le mtanga luenga o tinam tama i tai. Mtanga luenga le soifua malo loina. Mtanga luenga wa onga. Mtanga luenga le wha msinonga maisi. Ma whaatau taia le nola po o le nua o le alofa le maftanga wha lea o onga lea mo le 5 asol nei vai aso. Inisi o tala wa amatai fo ile nei vai aso le isi vaenga o sa o le wha tuina o le 20 tau sanga talo na wha vai mai to manga moe pupunga tia i Samoa. O le au nanga e wha apitoa ngā ruenga la vea i mo whanau sa waina. Pe tai o le so o wha apitoa mo le tau vanga o la unga e wha autu i le family is a safe haven for a child. E te taun saunga le multa mai titilo na ainga. Love should not hurt. E le sa wale alofa. A father is a family protector, not a perpetrator. O le tama o le malu le ainga ai le usa tangata na te whaia sa wanga. Let's put an end to violence now. Ia whaangata nei sa wanga. O la unga e whaia le ngangana whaaperetania ma le ngangana Samoa mai le iwa i le tae au i le tasi le awauli. Mawa wa ia lava sa saol fa mantunga. O le 20 tau sanga o le SVSG nei matina e au fiai mal fa alawi loa taun unga o ngā luenga. Sa fa atino mai il to manga i tutono 20 tau sanga mua o lana tautua. Lea sa amata mai ia i le potu malo ai le fale alalo le malo. Ai tu tamaiti sa waina i le falo le malo mtotua ma ainga o tangata volunteer. Fa solo nei le ofisa i fale ilalo le ofisa o leo ia pia e o mai nei. Ai wa mawal fanua mafausi ai falenga e mapu iai whanau e le sili atu i le selau fua i le tele o awanoa maua. Ai o sa sao le so, leana te tala ai le awanoa i tala vau le tunu e tusi ai ala tau tala e wha au tū lava i le ngā luenga o whaia nei te te atu i sa wanga i Samoa. E walu saunoanga mai a onga tūlanga lua ma le sultasi mai kolisi o le amoli mawina i le so i le ofisa o tinam tamaitai le toa Salamasina Hall i Songi. Tala nao nei tūlama lo le tio Polynesia.